a one call, connect up wid one don. Seh fi send nuts man pon di operation. Have a Rasta waiting a seven-seater. Wid couple Asian a clean up. Hold on, people, right now, this song a done to bloodclaat. Run back inna song likkle bit. People, mi want some fire emoji inna di comment section right now if a song ya bad. Yuh see mi a seh, mi want to tear up di like button also. Yuh see mi a seh, every video get recommend to more people. But most of all, drop some fire emoji inna di comment section. I only want one comment. And know seh we don't play number two. So I want three to four to five comments inna mi comment section right now. Drop some fire emoji if yuh don't know what fi comment. Reaction. Come on, mommy. I wanna get a line on my motherfucking forehead. Tariq Vlogs. Y'all better subscribe, man. Boom, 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 boom. How yuh do, boy? Gunman shift. Yo. Hey, wah gwaan, YouTube? What's up, YouTube? It's your boy Tariq Vlogs, AKA The Reaction Boss, and I'm back in effect with another video for you guys. Now today we have a Skeng Don again, we have a song called Chase. But, oh, Cheese, mi ass. Talk about Chase. Cheese. Money. Yuh see mi a seh, official music video. Skeng, we see wah gwaan, like, people. Leave a comment, people. Subscribe to the channel, people. We on the road to 100K right now. Yuh see mi? We a go straight to 100K, yuh know. We going straight to 100K subscribers, yuh know that. We nah stop again, yuh know. We back in full effect right now. Yuh know. Outside, now the gyal dem outside, yuh know. We no fear, yuh know, people. Skeng! Cheese! Red tune! Alright. Bumboclaat. Bumboclaat. Alright. Yeah. Hey, gunman. Yo, Russian dem. Dem know dem to the badness different. Well, dem know mi stay the corner to the woman dem already, yuh know. But the dog come out brawling. The dog forward out and mek yuh know seh, yo, man a gunman. Yeah, showing everything, yuh know. Cheese, money a check up. Gyal deh deh too. Gyal a check money. Weed a bun. Ha, till less chatting, Tariq, run tune. Excogitate, a the money man a meditate. Fling 100 milli down pon the plate. Tell my friend dem gwaan pon a holiday. Yeah. Three bitch inna the Benz van like every day. Ramp on my money like a boy dem aggravate. Send couple mad dog well fi go clear the gate. A millions out door pon a daily basis. Switch badness so the ratty gang operate. Yo, anything dem want fi do. Hold on, the Russian. Hold on, the Russian. Hold on there. What? Hold on there. Some cold. Saint Louis cold yuh fuck. That like mi a smoke. Bumboclaat. No, no, hold on there. Hold on there. Can't get fi do it, 'cause we a lock the street from Spain Town go Flatbush. We a hunt fi the cheese pon the line with the lace up. Couple head banger deh too. Yeah. We a rub up in the aisle and a tear down the place. If yuh look a bare base deh a foot. Jerome never tell a lie. If yuh look a bare what? Couple what deh a, hold on, hold on, everybody likkle bit. Go on. We a hunt fi the cheese pon the line with the lace up. Couple head banger deh too. Deh too. We a rub up in the aisle and a tear down the place. If yuh look a bare base deh a foot. Yeah, what? Jerome never tell a lie pon the game, mi the boy yuh a do. Hustler, we been a pram push. Making money fast, and we never ask tush. Never. Coulda seh fi knock it out of the hot two, set a rule we dead. Pause. Yuh see if yuh out here, dog, and yuh hustle. First of all, if yuh come here and mek money, yuh know, and yuh ask tush, what yuh come here come sell out for? Batty boy? Hold on, we nah ask tush. Richard. Hype on the game, mi the boy yuh a do. Hustler, we been a pram push. Yeah. Making money fast, and we never ask tush. Yeah. Coulda seh fi knock it out of the hot two. Yeah. Set a rule we dead for my dog dem food weh Yeah. yuh a do. We know what 95 a the truth. Yeah. But go on do your thing and not you follow through. Yeah. From a grassroot, now what to the star, man a shoot. If yuh want know mi do it, just go and go ask Coke. Yo, anything dem want fi do. Yeah. Dem can't get. Yeah. Yeah, baby. Mi see yuh. Bumboclaat. Mister Editor, thank you very much. The slow motion likkle scene deh fi we. Yuh see we a seh we like how the likkle thing deh look right deh so. Mi like how she look. Yuh see mi a seh she heavy. However, the dog seh yo, him been a hustle. From what? Where the dog seh him been a hustle from? Rasclaat. Grassroot, now what to the star, man a shoot. If yuh want know mi do it, just go and go ask Coke. Yo, anything dem want fi do. Yeah. Dem can't get fi do it, 'cause we a lock the street from Spain Town go Flatbush. What? We a hunt fi the cheese pon the line with the lace up. Couple head banger deh too. We a rub up in the aisle and a tear down the place. If yuh look a bare base deh a foot. What? Jerome never tell a lie pon the game, mi the boy yuh a do. Here's another money transaction. We no mak man load up a million. Yeah. Never sand sinners just a do the action. What? Go mek a one call, connect up with one dance. If yuh send nuts man pon the operation. Yeah. Have a Rasta waiting a seven-seater. With couple Asian a clean up. Hold on, hold on, people. Right now, this song a done to bloodclaat. We run back in the song a little bit. People, mi want some fire emoji in the comment section right now if a song ya bad. Yuh see mi a seh, I want to tear up the like button also. Yuh see mi a seh, every video get recommend to more people. But most of all, drop some fire emoji in the comment section. I only want one comment. And no, so we don't play number two. So I want three to four to five comments in the comment section right now. Drop some fire emoji if you don't know what to comment. Yuh see mi a seh. Now run the tune again. Pon the game, the boy you a do. Hustler, we been a pram push. Pram push. Make the money fast, so we never ask tush. Tush. Coulda step in, knock it out of the hot two. Set a rule, we dead from a dog, dem food weh yuh look. We know what 95 are the truth. But gwaan do yuh thing, none not you follow through. From the grassroots, now what to the star, man, a show. Yeah. If yuh want know mi do it, just go and go ask Cope. Yo, anything dem want fi do. Dem can't get fi do it, 'cause we a lock the street from Spain Town go Bush. Bush. We a hunt fi the cheese pon the line with the lace up. Big kind of man, man, share, man, man, some investment. We a rub up in the oil and the tear in the place. If yuh look a baby, stay afoot. Jerome never tell a lie pon the game, the boy you a do. Here's another money transaction. Yeah. We no mak man load up a million. Never sand sinners just a do the action. Chaco make a one call, connect up with one dance. If he send nuts, man, pon the operation. Have a Rasta waiting a seven seater. With couple Asian a clean up the paper. Yo, a straight to the top like elevator. Yo, anything dem want fi do, dem can't get fi do it, 'cause we a lock the street from Spain Town go Bush. We a hunt fi the cheese pon the line with the lace up. Couple head banger deh too. We a rub up in the oil and the tear in the place. If yuh look a baby, stay afoot. Jerome never tell a lie pon the game, the boy you a do. Yuh done know, people. Him deal with it very intellectual. Yuh see mi a seh, him deal with it very intellectual. Murder People edition. I don't think mi a go be able to post a bloodclaat video, you know, because Russian deh pon it, you know, dog. Instant black, this a get worldwide, you know, dog. Yo, mi hate the reaction sometime, you know, dog. Mi do reaction video dem sometime, dog. I upload dem, dog. Dem get block worldwide. It's like, but waste my time. Make a video. But that's what I want. So leave a like, a comment, and subscribe if you get to see the video. Bloodclaat. Peace out.